iPad'lerde neden Apple'ın hesap makinesi uygulaması yok? Apple Watch'ta biri var bu arada ya. iPad kullanıcılarının cihazlarında bir hesaplama yapabilmeleri için ya Siri'ye sormaları ya da App Store'dan harici bir hesap makinesi uygulaması indirmeleri gerekiyor. Apple bize bu işkenceyi neden yapıyorsun? Steve Jobs hesap makinesi uygulamasının iPad'in büyük ekranda nasıl görüneceğini iPad'in tanıtılmasından yalnızca bir ay önce fark etti ve tasarımı hiç hoşuna gitmedi. Steve Jobs'ın tasarım konusunda ne kadar detaycı olduğunu bilirsiniz. Ya sıfırdan iPad için yeni bir tasarım yapılacaktı ya da hesap makinesi uygulaması iPad'den tamamen kaldırılacaktı. iPad'in tanıtılmasına kısa bir süre kaldığından Steve Jobs hesap makinesi uygulamasının tamamen kaldırılmasını istedi. Şimdi ise 14 yılın ardından hesap makinesi uygulamasının tekrardan iPad'e getirileceği iddia ediliyor. Ne dersiniz? Nasıl bir tasarıma sahip olacak sizce? Daha fazla içerik için takip etmeyi unutmayın.